Kita mo naman yung pusa namin si Kuting tsaka si Cola. Very close. Sila. Lahat ng tuta namin close ni Kuting eh. Kaya manok eh ano. Pusa yan guys. Cat. Yung black naman dog. White cat. And black dog. Diba? Meng, tingin ka muna, Meng. Para makita nila, Meng. Meng. Shh. Tingin kayo dalawa ni Kula dito. Kula, patingin mo si Meng. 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 Shh. Uy. Tulog ka na? Meng. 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 Papansin na si Meng. Oh, ay, nulog ka tuloy ni Kula. Oh. Yeah, papansin ka kasi. Ayan, oh.